Cerita kali ini merupakan sebuah kisah benar yang telah difilmkan berjudul Hacksaw Ridge. Ini adalah tentang seorang pahlawan tentara perang dunia kedua yang bernama Desmond Doss, seorang penganut Christian Seventh-day Adventist yang taat kepada agamanya. Menariknya kisah ini apabila Desmond pergi bertempur ke medan perang tanpa memegang senjata sama sekali di Hacksaw Ridge. Ceritanya bermula pada zaman kanak-kanak Desmond yang sangat rapat dengan abangnya yang bernama Hall. Mereka sering bermain bersama-sama di mana saja mereka pergi. Ayah mereka merupakan seorang pesara tentara yang dahulunya pernah terlibat di dalam Perang Dunia Pertama. Dalam pertempuran itu, ayah Desmond terselamat, namun seluruh rekan seperjuangannya tewas di medan perang. Dari situ, ayah Desmond menjadi depresi karena masih tidak dapat melupakan betapa kejamnya kematian rekan-rekannya di depan matanya sendiri. Akhirnya, ayah Desmond menjadi pemabuk dan berubah menjadi ayah yang pemarah. Pada suatu hari, Desmond dan abangnya bergaduh di halaman rumahnya dan tanpa sengaja Desmond menghentak kepala abangnya dengan sebuah batu besar yang menyebabkan abangnya hampir mati. Desmond ketakutan dan bimbang. Saat dia berlegar di ruang tamu, dia ternampak sebuah gambar di dinding rumahnya tentang 7 dosa besar manusia, yang salah satunya adalah dosa membunuh. Di situ Desmond pun seperti mendapatkan sebuah teguran rohani yang sangat menggentarkan hatinya. Dia bernasib baik karena abangnya terselamat. Apabila Desmond meningkat dewasa, dia menjadi sangat taat kepada agama dan membantu di sebuah gereja. Dia sangat teguh dengan semua perintah dan larangan agamanya, terutama larangan membunuh, yang sehingga ke saat ini dia masih ingat dan jelas. Saat Desmond sedang membersihkan gereja, berlaku satu insiden kemalangan di depan gereja mereka. Kemalangan tersebut menyebabkan mangsa mengalami pendarahan yang banyak. Desmond dengan pantas membuka tali pinggangnya untuk mengikat dan menghentikan aliran darah daripada terus mengalir lebih banyak lagi. Sampai di hospital, dokter itu mengatakan, "Kerja bagus, Anda mungkin sudah menyelamatkan orang ini." Mendengar itu, Desmond pun terdiam, seakan kalimat itu sangat berarti baginya. Di saat dulu dia hampir membunuh abangnya sendiri, sekarang dia sudah menyelamatkan nyawa seseorang. Sewaktu dia keluar dari hospital itu, dia terlihat seorang jururawat yang sangat cantik. Dia coba mendekati jururawat tersebut yang akhirnya menjadi teman wanitanya. Melalui teman wanitanya, Desmond banyak belajar tentang ilmu kedokteran. Setiap hari dia belajar tentang anatomi tubuh dari buku-buku yang dipinjam daripada teman wanitanya itu. Suatu hari, abangnya Hall memberitahu keluarganya yang dia akan menyertai pasukan ketenteraan negara mereka. Seluruh keluarga merasa terkejut, terutama ayahnya, karena ayahnya tidak mau nasib yang sama menimpa anak-anaknya. Namun selang beberapa lama, Desmond juga menyatakan hasrat yang sama, yaitu ingin menyertai pasukan ketenteraan. Sewaktu dia berangkat ke kamp ketenteraan, teman wanitanya yang telah pun menjadi tunangannya membekalkan dia sebuah Alkitab agar Desmond sentiasa ingat akan kebiasaannya dan berharap Desmond akan selamat kembali. Sesampainya dia di kamp ketenteraan, semuanya nampak sangat baik sekali, sehingga latihan demi latihan dilaluinya. Desmond menunjukkan prestasi cemerlang. Ada satu latihan menyimpul tali yang ditunjukkan oleh Desmond mendapat ejekan daripada rakan tenteranya karena ia menyerupai pakaian dalam wanita. Seterusnya tiba pula latihan menggunakan senjata. Semua orang mengambil senjata masing-masing kecuali Desmond. Desmond berkata dia tidak boleh memegang senjata kerana agamanya melarang untuk membunuh atau mengambil nyawa seseorang. Walaupun dimarahi oleh komandannya, dia tetap bertegas tidak mahu memegang senjata tersebut. Sehingga dia pun dibawa bertemu dengan pegawai yang lebih tinggi untuk menjelaskan alasannya tidak mahu memegang senjata. Ketika dia memberikan alasan kepada pegawai atasannya, pegawai tersebut menjelaskan, ketika di medan perang, musuh tidak akan mengambil tahu agama melarang atau tidak. Saat kamu tidak mempunyai senjata untuk mempertahankan diri, maka musuh tetap akan menembak dan membunuhmu. Sehingga pada waktu malam, rakan seasramanya coba untuk membulinya. Kerana keteguhannya menjalankan perintah agama itu, dinilai akan menyusahkan mereka. Hukuman demi hukuman pun telah diberikan kepada Desmond agar dia mau berhenti egois dan mula mengikuti perintah memegang senjata. Hukuman seperti mencuci tandas, berlari dan sebagainya.
Pada satu malam, Desmond telah dibelasa oleh rakan seasramanya sehingga lebam dan cedera. Paginya saat pegawai datang, pegawai itu pun melihat Desmond dengan muka yang penuh dengan lebam dan luka. Pegawai tersebut merasa kasihan dan menyuruh Desmond agar menyerah dan pulang meninggalkan tugas ketenteranya dan kembali menjadi rakyat biasa. Tetapi Desmond tidak mahu dan tetap ingin menyertai tentera tanpa memegang senjata. Pegawainya bertanya, siapa yang sudah memukul dia? Tapi dia mengatakan dia tidak dipukul oleh sesiapa pun. Dia hanya terjatuh dari katilnya. Pada saat itu, dia masih tidak mahu menuduh rakan-rakannya. Untuk pengetahuan, di dalam ketenteraan, pegawai tidak boleh mengeluarkan anggota tentera sesuka hati tanpa alasan kukuh dan melalui beberapa tahap pengadilan ketenteraan. Akhirnya, Desmond dipenjarakan dalam penjara tentera dengan tuduhan melanggar perintah atasan dengan tidak mahu memegang senjata. Akibatnya, Desmond tidak dapat bercuti di hari perkahwinannya dan merasa kecewa karena perkahwinannya dibatalkan. Pegawai Desmond menasihati tunangannya agar memujuk Desmond untuk menurunkan egonya, agar menuruti segala arahan yang diarahkan oleh pihak atasannya. Tapi Desmond tetap nekat, walaupun dia masih merasa keliru dengan tindakannya itu. Karena pada satu sisi dia harus taat dengan perintah Tuhan, namun pada sisi yang lain dia terus mendapat tentangan. Akhirnya, tibalah hari di mana Desmond dibawa ke pengadilan untuk dibicarakan. Di sana, dia didakwa daripada 3 pegawai atasannya karena ingkar arahan dan dianggap sebagai penentang perang. Tapi Desmond yakin dia bukan penentang perang dan bukan pengkhianat negara. Dia pun berkata bahwa, "Saya ingin berkhidmat, saya punya kemampuan untuk berkhidmat sebagai tenaga medik. Ketika semua orang saling membunuh, saya akan menyelamatkannya." Mendengar itu, semua pun terdiam. Namun, di dalam ketenteraan, semua haruslah patuh kepada atasan dan tidak boleh mengutamakan kemahuan pribadi. Tanpa diduga, ayah Desmond yang merupakan bekas tentera Perang Dunia Pertama datang dengan membawa sepucuk surat daripada Panglima Tentera yang bertulis bahwa keputusan Desmond untuk menjadi tentera medik adalah sah. Keputusannya untuk tidak memegang senjata dan membunuh orang bukanlah kemahuan pribadi, namun adalah perintah agama. Ketaatan seseorang dalam beragama itu dilindungi oleh perlembagaan dan tidak akan dianggap sebagai pelanggaran undang-undang. Akhirnya, semuanya lega dan Desmond sah bertugas sebagai tentera medik di dalam tim yang sama. Selepas itu, Desmond dibenarkan bercuti dan dia melangsungkan perkahwinan dengan tunangannya. Selesailah sudah latihan ketenteraan yang mereka jalani. Kini, tibalah masa mereka dihantar ke medan perang yang sebenar untuk menentang tentera Jepun. Ketika Perang Dunia Kedua, senjata mereka belum begitu canggih. Jadi, faktor yang menentukan dalam perang adalah mental anggota tentera itu sendiri. Kita semua tahu bagaimana ganasnya tentera Jepun. Mereka rela bunuh diri sambil membawa bom tangan untuk diletupkan di kawasan pihak lawan. Setelah melihat kejadian di depan mata, moral dan semangat pasukan Desmond mulai down karena takut akan keganasan tentera Jepun nanti. Kereta pengangkut jenazah yang lalu lalang menambahkan lagi keresahan serta menjatuhkan lagi semangat juang mereka. Dan akhirnya tibalah mereka di kawasan tebing Heksau, di mana atasnya adalah medan perang sebenar. Mereka semua mula mendaki tebing itu, dan setelah mereka semua sampai, serangan demi serangan mereka hadapi dan ia sangat mengerikan kerana ada yang sampai badannya terbelah 2, kepala bersepai terkena tembakan, usus terkeluar dari perut, kaki dan tangan putus dan banyak lagi kecederaan yang mengerikan. Lalu Desmond yang menjadi posisi tim medik terus-menerus menolong mereka yang tercedera. Di saat tentera lain masih berada di barisan belakang dan tengah, Desmond telah sampai ke barisan hadapan, sehingga berkali-kali Desmond yang tidak memegang senjata itu
hampir ditembak musuh. Di medan perang tidak ada lagi istilah mementingkan diri sendiri, apatah lagi bully-membuli di antara satu sama lain, karena apa yang diterapkan adalah semangat setia kawan dan saling membantu di antara mereka. Mereka sedaya upaya melindungi Desmond karena dia merupakan satu-satunya tenaga medik di barisan hadapan. Jika Desmond gugur, sudah pasti tidak ada orang lain yang mengambil alih peranannya, maka barisan hadapan juga turut terjejas. Lalu ada rakan seasrama Desmond yang terkena ledakan sampai kedua kakinya putus. Rakannya yang lain berkata kepada Desmond bahwa cukup berikan dia penghilang rasa sakit saja dan pergi karena keadaannya tidak dapat ditolong lagi dan bakal mati. Tapi Desmond tidak mahu meninggalkan dia dan mengendong dia mencari tempat yang selamat dan memberitahu rakannya yang lain untuk terus memberikan bantuan. Desmond pun pergi lagi ke barisan hadapan untuk memberikan pertolongan. Ketika hari semakin gelap, serangan semakin reda. Desmond mencari tempat berehat. Saat dia berehat bersama temannya itu, rakannya pun bertanya, "Sehingga kini saya masih tertanya-tanya, kenapa kamu tidak mau memegang senjata?" Desmond memberitahu sebenarnya tidak boleh membunuh adalah perintah Tuhan, namun tidak memegang senjata itu bukan perintah agama, tapi hanya kemahuan pribadinya sahaja. Desmond mengimbau kembali, dahulunya sewaktu ayahnya sedang mabuk. Dia selalu melakukan kekerasan kepada Desmond, abang dan ibunya. Desmond merasa tertekan sehingga pernah mengacukan senjata kepada ayahnya. Rakannya bertanya, "Tapi kamu tidak membunuhnya, bukan?" "Ya, tetapi di dalam hati saya telah membunuhnya," jawab Desmond. Pada keesokan pagi, tentara Jepun yang berjumlah ramai tiba-tiba datang menyerang mereka dari arah bawah tanah. Saat serangan itu, ramai rakan-rakan Desmond yang terkorban dan menyebabkan pasukan mereka mundur dan turun daripada tebing Hacksaw, kecuali Desmond. Desmond merasa tersentak melihat serangan yang dahsyat itu. Lalu dia berkata kepada Tuhan, "Apa yang kau inginkan dariku? Aku tidak mengerti. Aku tidak boleh mendengarmu." Lalu dia mendengar jeritan meminta pertolongan. Baiklah, akhirnya Desmond nekat memilih untuk kembali dan memberikan pertolongan. Dia menarik serta menolong rakan-rakannya yang masih hidup dan tertinggal di hadapan. Satu demi satu Desmond terus mengangkat rakan tenteranya yang tercedera itu sehingga ke tebing Hacksaw. Namun, setibanya di tebing Hacksaw, dia tidak dapat menurunkan mangsa yang tercedera itu sendirian. Lalu, dia membuat simpulan tali sama seperti simpulan tali yang dibuatnya di kamp latihan yang mendapat ejekan daripada pegawai dan rakan-rakannya suatu ketika dahulu. Namun, simpulan itulah yang mengikat kuku mangsa untuk sampai ke bawah tebing tersebut. Desmond menurunkan mereka satu persatu, dan tentara yang berjaga di bawah tebing itu terkejut melihat satu demi satu tentara diturunkan dari tebing itu. Mereka bingung, siapa yang menurunkan anggota tentara yang tercedera itu dari tebing? Di pangkalan ketenteraan, pegawai mereka juga merasa tidak boleh berbuat apa-apa dan tidak dapat menolong anak buahnya yang masih berada di atas. Dia coba meminta bantuan daripada ibu pejabat pangkalan tentera, namun bantuan hanya akan sampai pada keesokan hari. Sementara itu, Desmond yang masih di medan perang sendirian, yang tanpa memegang senjata itu, terus mencari dan memberi pertolongan kepada rakannya yang tercedera. Bahkan, saat Desmond masuk ke lorong bawah tanah, dia melihat ada tentara Jepun yang cedera. Dia tetap memberikan pertolongan. Desmond menolong semua orang walaupun dengan tentara musuh. Sehingga waktu malam pun, Desmond terus dan terus menurunkan mangsa dan pergi mencari lagi dan lagi. Desmond berkata, "Tolong Tuhan, bantu saya menemui seorang lagi." Sepanjang malam, dia berada di medan perang sendirian.
tanpa seorang teman pun membantu menurunkan mangsa yang masih hidup dan tercedera. Sehingga keesokan pagi, Desmond sendiri selamat turun ke bawah tebing bersama mangsa terakhir yang ditolongnya. Pegawai tentara datang kepadanya dan mengatakan selama ini dia salah menilai Desmond dan berharap Desmond dapat memaafkannya. Akhirnya, pasukan bantuan yang dinantikan pun telah tiba, tetapi mereka mengambil keputusan untuk tidak pergi ke medan pertempuran tanpa kehadiran Desmond Doss bersama-sama dengan mereka. Demikianlah kisah betapa hebatnya seorang wira Hacksaw Ridge. Semoga kisah benar ini memberi inspirasi kepada kita di dalam kehidupan kita masing-masing.